Nshuti namwe bakunzi ba Mashariki TV, nkuko mubibona tukuri Petit Bassam ahagiye kubera ihiganwa ry'igikombe c'isi muri beach volley. No musi rero twashimye kubereka imyiteguro aho igeze. Turaza kuganira n'abakinyi, tuganire n'abamenyereza, tuganire na buri muntu wese aza kuba ari ngaha afise ico ajeje. Kandi ndetse mbere mwabonye ko n'ubusanzwe aramutswa ishirahamwe rya volleyball mu Burundi, Général de Brigade Serge Ntakavura, ari ngaha yaje gutemberera runo gwaruka kugira ngo arabe imyiteguro aho igeze. Nkuko rero mubibona, bariko barakora ico no kwita ama filets, bariko bamba ama filets. Murabona ko umucanga umeze neza. Aha turi kuri podium imeze neza cyane. Murabona ko ari ibintu bimeze neza cyane by'ukuri, imyiteguro imeze neza cyane. Rero twashimye rero nka Mashariki TV kubereka aho imyiteguro igeze, kugira ngo muze mushike ku igenekerezo rya 17 kugera ku igenekerezo rya 21, mwirabire ingene ibikorwa bizoba bimeze. Rero twagiye kugira ngo tuganirize abakinyi, tuganirize abamenyereza, batubwire buri muntu wese muco ajejwe ingene imyiteguro imeze. Colonel Kassim Kabura, tubasanze mu myiteguro yo gutegura igikombe c'isi ca beach volley kigiye guhera ngaha mu gihugu cyacu cy'u Burundi. Reka manze ndabaramutse. Dusanze muri mu myiteguro. Mu bisanzwe nimwe mujejwe ibijyanye n'ubuhinga. Mbega mu bijyanye n'ubuhinga two kwitega iki, gifashe gute muri kano kanya? Mu bijyanye n'ubuhinga, ikipe twarayiteguye kandi turiko turabandanya. Kubera yuko ifise niveau imeze neza. Twaragiye turabona udukosa bakora bariko barakina, gusa n'abariko baragerageza gukosora kugira ngo bashobore kubereka urukino rwiza. Kandi rwiza kuko iyi compétition ibereye iwacu, turonka amahirwe yuko dushobora mu bibanza cyiza cyane. Ku kijyanye n'abakinnyi, mbega hari ikibazo ku bakinnyi? Twarumvise uherutse yuko hari abakinnyi bagize ikibazo bararwara. Mbega uno munsi byifashe gute ku bijyanye n'amagara yabo? Uno munsi amagara bose barakomeye, n'uwari yarwaye ubu yarashoboye kuzana ivu iri ku bandi, kuvuga yuko amagara isanzwe rusange ameze neza. Uburundi nibyo bwarakiriye ihiganwa rya zone 5 kandi bwitwara neza. Muri kumwe na bamwe mu bakinyi batwaye ihiganwa rya zone 5. Mbega ku Barundi bariko baradukurikirana, twitege iki? Mwitege yuko mwatumye abantu babaserukira beza kandi babizeza yuko ejo mubazanira intsinzi. Koca, tubifuriza amahirwe. Murakoze cyane. Dukundane Iva Kizigenza w'umugwi serukiragihugu Intamba mu Rugamba, ndakuramukije. Tubasanze ahantu muriko murategura imyimenyerezo, ni kuri Petit Bassam hasanzwe hazobera rino higanwa. Mbega mwiteguriye gute nko ku ruhande rw'abakinyi? Nk'uko mwabibonye muri zone 5, kugira tuyitware byadusabye ingufu nyinshi, ama entraînements menshi, kwitegura n'aba sponsors badufasha kutuba hafi. Niyo mpamvu hacaza résultats nziza. Uherutse twarumvise ko bitari byifashe neza mu bijanye n'imyiteguro mwariko murakora, bakavuga yuko ama déplacements ariko arabagora, ivyo gufungura bitari bimeze neza cane. Mbega uno munsi byifashe gute ku ruhande rw'abanyamakuru? Na perezida wa fédération kamo karamushikiriye, baragira inama komite ibijejwe. Ubundi baradufata neza, turi muri locale, amazi turayaronka kandi tuba hafi y'ikibuga, biratworohera kugira ama entraînements neza. Ubu byose bimeze neza. Ku ruhande rw'iwanyu mwitabiriye amahiganwa, mumaze kwitabira amahiganwa menshi. Uno munsi muri muhira, Abarundi bo kwitega iki nk'abakinyi, nka kapitene Kizigenza wo mu guserukira igihugu Intamba mu Rugamba? Nk'uko jewe ndabibona, résultat nziza kugira uyironke biva mu myiteguro. Rero imyiteguro nayo tuyirimwo, tumeze neza. Iyi ni nka coupe du monde, menya abakinyi bazana. Bamwe bamwe turazinanye, ariko nk'abo bo hanze za Allemagne ntiturakina ngo tubone nk'ubu wese ngene ameze. Ariko nka Egypt zizirya twakinye zone 5, Kenya, Uganda, bose twari tumaze kubacako. Niyo mpamvu atabwoba ivyo dutera mu mukino. Muri zone 5 mwaratsinze igihugu gikomeye cyane cya Misiri, muraryoherwa. Mbega uno munsi ubutumwa muhaye Abarundi n'ubuhe Kizigenza? Ubutumwa duhaye Abarundi, turabasaba d'abord kudushigikira, tuba hafi. Buriya iyo umukinnyi ariko akina yirorera, nta motivation irimo, nta. guhangana n'ikindi, badufashe, kuko iyo ukinye ufise umufana utegereza gutsinda byanse bikunze, kandi turi no mu gihugu iwacu. Kapitene, turashimiye. Murakoze. Kamwemwe Jeanette, muri kapitene ku ruhande rw'abapfasoni, mbega witeguriye gute ku ruhande rw'abapfasoni? Imyiteguro ni myiza ku ruhande rwose, haba abigeme, twese tumeze neza. Abarundi bo kwitega iki ku ruhande rw'abapfasoni? Tuje kuvugisha abagabo, batubwira ko ibintu bimeze neza cyane. Ku ruhande rw'iwanyu, mufise imigwi igera kuri ibiri, byifashe gute? N'ubuhe butumwa muha abakunzi ba beach volley canke ba volleyball muri rusange mu gihugu cyacu c'Uburundi? Abakunzi ba beach volleyball twababwira yuko bokwitega umusaruro mwiza, kuko twariteguye, twatanguye ama entraînement hakiri kare, tumaze ukwezi n'inusu twitegura. Ndibaza yuko imyiteguro ni myiza ku ruhande rw'abakinyi, nta mukinyi n'umwe afise akabazo. Twiteze ko ibintu bizogenda neza, tukabasaba yuko abakunzi ba beach volley boza kudushigikira. Muri locale, mu buzima bwa misi yose, uno munsi mubaye gute? Ubuzima bwa misi yose tumeze neza, kubera ubundi tuba hamwe. Harya iyo abakinyi baba hamwe hari ikintu kininiya ciyongera, haba imyiteguro, haba no mu mutwe turitegura, twese tukaja hamwe, tukabazanya ikitagenze neza, tukagihuriza hamwe. Sico kimwe nko gutaha muhira umwe wese utazi ivyiwe ukuntu amerewe. Bavuga yuko tumeze neza. Bijanye n'ubuhinga, hari ubutumwa muha Abarundi? Oh, ubuhinga mvuze ati ku bihugu bizoza, ntitwari tumenyereye guhura, niryo rya mbere navuga yuko tugiye guhura n'ibihugu tugiye guhura navyo muri iyi beach volleyball pro tour. Navuga yuko tugiye kuraba ubuhinga bazananye, kuko navuga ko ariryo rya mbere, ntitubazi. Bazoba tuhuye irya mbere, tugiye kuraba, turabe niveau yabo aho igera na niveau y'iwacu. Twiteze yuko, turavye ko tuko turitegura, twiteze yuko bizogera neza. Kijanye n'iterambere rya beach volley kuri mwebwe, mugize iki? Ku bijyanye n'iterambere rya beach volley, ndibaza n'urugero runiniya cyane rwose. Ni intambwe ishimishije, kuko si novuga muri Afurika twaba tugize nk'aba kabiri bakiriye iri higanwa. Iri higanwa ni iri higanwa ry'abihebeye gukina beach gusa, si ibi by'iwacu usanga twe dukina kuri volleyball, dukina volleyball bobo gusa bihebeye beach volleyball. Urumva ni akaryo kaniniya, haje ibihugu za Allemagne, za Angleterre, ibihugu bitari bwaze, bavuga yuko haje professionnel, baza akarusho karahari cyane rwose. Kizigenza, ndabishimiye. Ndabashimiye nawe. Mwakoze kudukurikirana. Murabona ko ari ibintu bimeze neza cyane. Murumvise iryo abakinyi bagona, murumvise iryo abamenyereza bagona, bose batwizeza yuko mu guserukira igihugu intamba mu rugamba wa beach volley y'u Burundi uzokwitwara neza. Ahasigaye na hanyu, tubatumire kuzoza igenekerezo rya 17 kugera ku igenekerezo rya 21 ngaha kuri Petit Bassam muri kuno kwezi nyene. Dusigaranye iminsi igera kuri 6. Kaze rero kugira ngo nawe wirabire igikombe c'isi, urabe ibihugu nka vya Allemagne, Latvia, Ubwongereza, Espagne, eka ndetse mbere n'ibindi bihugu byinshi byo muri Afrika. Mwamaze kuvyumva ibihugu bigiye kwitabira kino gikombe. Kuri micro yari Niyibitanga Prosper canke Masixe, ariko kandi turi kumwe kuri kamera na Kennedy Bwitonzi. Wakoze kubana nanje. Ciao ciao.